Psalmo ƒe agbalẽ ta blaenyi-vɔ-evelia. Asaf ƒe ha. Mawu nɔ zi me na takpekpe gã la, eye wòdrɔ̃ ʋɔnu le mawuwo dome. Va se ɖe ɣe ka ɣi miaʋli ame baɖa la ta, eye miatso afia ade ame vɔ̃ɖi la dzi? Sela Miʋli ame gblɔewo kple tsyɔ̃eviwo ta, eye miwɔ dɔmenyo na hiãtɔwo kple ame siwo wote ɖe to. Mixɔ na ame gblɔewo kple hiãtɔwo, eye miɖe wo tso ame vɔ̃ɖiwo ƒe asi me. Womenya naneke o, womese naneke gɔme o, wole zɔzɔm le blukɔ me, eye anyigba ƒe agunuwo katã ʋuʋu. Megblɔ be, “Mawuwoe mienye, mi katã mienye Dziƒoʋĩtɔ la ƒe viŋutsuwo, gake miaku abe amegbetɔwo ko ene, eye miatsi aʋa abe fia ɖe sia ɖe ko ene.” O! Mawu, tso, eye nàdrɔ̃ ʋɔnu anyigba la, elabena dukɔwo katã nye wò domenyinu.